Регионсенче хӑрушсӑрлӑ тата паха ҫулсем программа ӗҫлеме пуҫланӑранпа районсемпе хуласенчи нумай ҫула тӗпрен юсанӑ. Асӑннӑ программӑпа килӗшӳллӗн тӗп хулара ҫеҫ кӑҫал 35 урамри ҫулсене ҫӗнӗ сӑн кӗртме палӑртнӑ. Ӗҫсем мӗнлерех пынине Шупашкар хула администрацийӗнче иртнӗ ларура тишкерчӗҫ. 35 урама юсама 835 миллион тенкӗ. Нухрата ҫӗршыв хыснинчен тӗллевлӗ программӑна пурнӑҫлама уйӑрса панӑ. Ку ҫеҫ те мар, республика тата хула хыснинчен тепӗр ҫичӗ урамри ҫулсене ҫӗнетме 75 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Ҫӑвӗпех пӑр чарӑнмасӑр асфальт пӑсланнӑ пулин те графикрен юлас хӑрушлӑх пур. Ҫавӑнпа та ҫине тӑрса ӗҫлемеллине палӑртрӗ Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков.